Assalamualaikum. Aduh. Itu tadi suara aku, apa suara Roma? Suara kamu, Kak? Suara aku? Iya, bagus suara kamu, Kak. Bagus suara aku ni. Diam. Roma, foto. Ada bagusnya rekaman saya, bagusnya. Iya, suara aku kan bagus. Coba. Rekaman. Coba. Nah, Kak Didi, suara kamu kan bagus. Coba nyanyi di ulang tahun Palti be, atau pas Lebaran Idul Fitri. Ay, serius, Jo. Coba dulu, Kak Didi. Pas ulang tahun, eh? Iya. Ulang tahun dak tu pas Lebaran? Iya. Ay, kalau memang itu suara aku ni bagus, lemak aku rekaman nian, eh, dek. Iya. Setor ke, apa, manajer program Pal TV. Kalu bae, ya. Kalu bae aku diajak jadi bintang tamu dangdut di Pal TV. Baiklah kalu mak itu, dak? Iya. Capcus. Ya, begosip, begosip siang hari. Eh, kamu ni rai, rai, rai buntu galo. Hiburan. Kemarin kamu berdua dengar suara aku kan? Eh, nah, ado Mbak Susan, Mbak Susan tahu taste musiknya bagus. Iya. Suara aku ni Mbak Susan 11-12 sama orang. Ada. Rhoma Irama. Iya, nah, Bu. Kemarin. Kamu ngampung ucak-ucak galo. Ado nah direkaman ini, siapa tahu deh. Kalu be aku pacak jadi bintang tamu di Pal TV ni. Kalu be, kalu be, kalu be. Kalu. Kenapa, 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 kenapa? Dak percayo, denger ke ado kopeng galo dak? Iyolah, oh, hidup kali ni. Denger dulu. Coba. Denger dulu. Biasanya para remaja berpikirnya sekali saja tanpa menghiraukan akibatnya. Wahai kawan, para remaja, waspadalah dalam melangkah agar tidak menyesal akhirnya. Tak, uji kau tadi pas suara aku untuk ngisi acara ulang tahun Pal TV pas ngisi Lebaran. Bagus. Bagus kan suara aku tadi? Iyolah, bagus. Memang bagus nyanyinya setahun sekali. Kak Mat, sudah dengar kan? Uji Kak Mat bagus, pas untuk rekaman. Inilah sudah kurekam. Memang bagus suaranya. Tapi ketika waktu rekaman, kan itu kan jadi kaset. Ketika kaset itu waktu diputer, lemak mati kenyo. Without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long Nah, ketika jadi kaset, pas diputer, lemak mati. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.